Çift başlı kurdun pençesi bu mudur? Bilemedim Yasavoğlum. Pek benzemez ama. Alpagohan'ı vuran okçuyu da alırsam götürüp köyün önüne atarım. Ok mu kılıç mı? Ok. Hanım kes. Lütfen ne olur bağışla. Bağışla ne olur. Lütfen bağışla. Attığın ok. Omzuna geldi demiştim. Omzuna bak. Dur. Kolundan da vur. Gökmen başının attığı ok kolunu sıyırmış. Yaralıdır. Bu kızdır hanıma vuran. Hangi boydanmış? Boyu yoktur. Kimsesizmiş. Nasıl buldun o zaman kızı? Çaşıdım çoktur Tegin'im bilirsin. Uğruların arasında Alpagohan'ı ben vurdum diye dolanıp dururmuş. Saklanmak için dağ obasına sığındı dediler. Gittim buldum, vurdum. Yani Çolpan Hatun babamı vuran o okçuyu saklamış öyle mi? Alpagohan'ı vurduğunu bilmezmiş Tegin'im. Ama Dağlı anasının ihaneti vaktiyle yüzlerce alpımızın canına mal olmuştu. Ben de Çolpan Hatun'un obasını yaktım. Kızlarını esir aldım. Yarın burada olurlar.